بحاجة إليك. نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайна тахана тӀебеана Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт бу-кх. Иштта дуьнен чу ваьлла баттахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 12-гӀачу буьйсанна РабиӀул-Аввала дуьнен чу велира Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен сийлахь Къуръан чохь боху: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим». Хьайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо массо а Ӏаламах къинхетам беш бен вахийтина ма вац ша хьо аьлла. Иштта и дуьнен чу валарца оцу хьурматана тахана сагӀанаш далар деза ду таханлерчу дийнахь, массо а хенахь хиларх терра, цуьнан дозалле оцу хьурматана. Иштта вайн мехкадас Рамзан-Хьаьжас, Дала вочу хьалар войла иза, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла цунна, фондера даийтина ахчанан совгӀаташ ду гӀалара бахархошна, къаьсттина гӀийла хала бохкуш болчарна, гӀали чохь цӀано латтош, болх беш долу Сурсат, Зеленстрой белхалошна. Вайн лераме паччахьо иштта оцу нехан дог хьостуш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна хӀокхунна хьурматана иштта даийтина сагӀа ду. Веза волу Дала сагӀа дойла цунна. И фонд куьйгалхо йолу Айман Несимовна, мехкан нана йолу, Дела реза хила цунна, бусалба нехан дог хьостуш, церан лерам беш, цаьрга хьош йолу. Къаьсттина Дела реза хила вайн паччахьна, вай махкахь болчарна, вай махкахь арахь болчарна, бусалба нехан дог хьостуш, царна сагӀаца куьг кховдош волу Дала вочу хьалар войла, Дала Ӏалаш войла иза. Хьан гӀазот къобалдойла.